še enkrat Rdeče črnej, Regararjar, Dobnikar Vika, Fogec Maj, Dedič Karis, Nulič Marko, Gulič Mark, Zavnik Matic, Pal Matic, Bađev Luka, Čandić Tarik, Sagitov Artur, Zagomenšek Jan, Zajko Robi, Demirović Eljan, Đuzdanović Amel, Kolar Levan Kris, Bončija Tojnun, Jermolnik, in pa coach Anđelković Milan. Lep pozdrav Milan in pa Mariković Saša, njegov pomočnik, dobrodošla v mestu Murje, fizioterapeut Štormark in pa neodrubni Vukoje, Jozo, Josip, ajde Rdeči črni, Vama Primorje, Bentinci, dobrodošli in pa Primorje Bentinci, gremo!
Idi nazad! Pazi, Pićo! Ajde!
Samo evo! Stop! Gal! Mika, pedi unutra, Mika! Ajde napred, viži. Zadrži mu. To je bi vaš faul. Ja, ne, to ja, ne laže to. Nemo kad tvoj sudija, ti balabudi cijelo tekmo! Adi,
Mirno, Rene, ne. Ja, Norman! Ja. Emruli! Stani v srednji, stani se tu, bez straže, koliko ste napiti, bez straže, pa piješ zdravo. Soča, evo ti, samo sredinu. Sam! Stop! Bravo, Martino, pa onda tu, Bravo! Može, bravo, Pajo! Ajde! Ajde, dajte mi Bađo! Obraćaj! Skeniraj se, Soča, pogledajte se na haja! Bravo! Pazi! Pigled! Soča! Drži! Daj kralo greva se. Bravo, Tari! Max! Bravo,
Nuna, bravo, Nuna! Bravo, bravo! Čine! Zava više, Zava! Gula! Daj! Idino, pas! Bravo, Gula, idino, stop! Ide, jedva! Mani, zapiraj! Samo zami! Samo skačeš! Bravo, stop! Tako, jedna bala, daj, Bajo! Haj, sam si! Tako! Adi, prvi se prvi! Vici djedo! Bravo, dalje! Koncentraciju! 3, 4, Offside! Čaki ga, Rene, čaki. Ti greće, ne? Daj, bravo, noći,
pot, sam gledaj pot, Anton, Nuna! Moja bađa, bravo! Ajde, koncentracija, drž! Emiluli, ne može ići! Karik! Mana jedan, najde! Mana, ide! Sam! Sigurno, Emiluli! Emiluli! Ej, drži do konca, 5 kuće! Sigurno! Non stop više! Ti, Sava, ti! Pa Tile! Tile! Pa kamo ti je kamo daješ? Ti za igre! 5 minut koncentracija! Nosi ga! Pusti! Gradi! Halo! Kamo vam spišta? Kamo vam stiži? Stopi, pik se! Daj drži Max ti žolu to! Pik, stopi nazaj! Stopi za njega vezga! Pikne! Stopi tu! Stopi zraven za njega vezga! Nuna! Offside! Offside! Ej, paš! Črnjar! Javi se, Čusta! Javi se, Čusta! Zadetek za goste, ena proti nič, strelec številka 77. Žaler Žan. Čekaj,
Ajde, gula! Roke, roke! Ajde, zemlji, igrati! Daj! Emruli, do konca, Emruli! Deli! Pas! Jedan taki glas, niko znači! Končna entra, Zmas, končna entra! Končna entra! Rumeni karton pri domačih, Hermuli Adis. Ajde, naplati ga! Evo je, samo! Zona! Še! Pusti, ej! Evo, nosi pa. Ja, ti! Emruli, krop! Skupaj, žuti! Samo minuta drži to! Ej, stop! Artur! Herbert, pomni! Daj igrača! Danis! Počasi! Ajde, sad voda! Oma 9, alo! Pati na odigravanje!
Ok, vidiš ti glavnika. Zadrži kraj. Ne, gore igraj. Tanta. Ja, Bruno, ja! Faul je, sudija! Max, Max, Pomogni ga, pomogni
Bravo, Deda! Pas! Igrači, znamo! Bruno! Daj, Bravo, se drži, Soča, Soča! Bruno! Bravo! Hej, hej, hej! Max! Sam! Soča, Maxa, drži loptu! Nisto ti Merec! Daj se bliže, već pet! Čaki! Daj, Zubi! Stani ispred! Še, zajedno! Ile! Bravo! Operni! Daj, Miha, vađo, širi! Daj, Miha, daj, tempo! Zadrži, daj mi na bilo! Stop! Norman! Evo, druga, kula! Bravo!
Bliže, Kula! Tiki! Menjava se mi!
Vidi, vidi, vidi. Bliže, druga! Bliže! Bliže, evo ga, tebi pio! Šef! Šef, Duda! Pas! Pas! Vidi! Daj, daj, daj! Pravi da ne futu daj prelaz da igra, pa dobro se ti pre neko isto.
je neverjetno. To je neverjetno. Evo ti tu je sudija, ne? Evo šega sudija. To je neverjetno.
domači ekipi iz igre Luka Bađin in pa Zavnik Matic, Kris Kolar Leban in pa Nik Jermol. Ajde, panti, vamo! Ne mi je tate odigravati, svi vidiš, kao najdobu drugo za Porto Reko sam. Napred, napred! Ja! Napred! Basti Norca delaš, ej! Kaj filozofiraš ti dečki? Daj žog od sebe! Kaj? Saga ti je dribling, saga poteza! Naša druga! Skok drugog grba! Kaži Marin Soča! Mene! Žale zdrave! Soča, ostaneš! Ja! Meret! Ljubane! Za faul, Sidik! Mile! Možeš da mi ti to obudiš. Možeš da mi ti to
bom gol. Koncentracija, Pao! Bravo,
Vodo! Pauli, vodo. Ajde po soku. Daži koncentraciju, Pajo, ajde, igra! Ajde, kraj! Ajde! Žaki, Možeš staneš dobro. Meni, Žaki. Gremo, Rumeni, gremo!
Taj šepni ide. To je sama jedna porcija. Nije druga. Nije druga. Mine, oprosti. Ej! Čale, sada minuta! Drži! Drži to! Drži! Skoj! Konec tekme u Ajdovšćini, 2-1 za Beltince.